الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لبتي مسلم أخونا أختم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الله سبحانه وتعالى ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಎಮ್ಮೆನ್ ಉಳೆಂಬಿಗೊಯ್ ಮಣಿ ಬಯಾನ್ ಕೊತ್ತಿಬ್ಬ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ದೀನಿಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಲಾಹುಗೆ ಮತ್ವೆರಿ ದೀನ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಮಣಿ ದೆವ್ವ ಆದಿ ಮಿದೀನ್ ಮಣಿ ಫುರಿಹಮ ಕೊದ್ದೆವ್ವ ಲೊಬತ ಹುನ್ನೆ ಮೀ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮುಳಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತ ದೆವ್ವ ಫಾವ ವರಬ್ಬೊಡು ನಿಅಮತೆ ವರಬ್ಬೊಡು ರಹಮತೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಲಾಹುಗೆ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಮೆದುವೆರಿ ಕುರವ್ವ ಮುಳಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತು ಉಳೆಂಬಿಗೊಯ್ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಎಗೊತುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ ಮೂರಿತಿ ಫೊತೆದ್ದೆವ್ವೆವಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಅತುಗ ಮಿವಾ ಕೀರಿತು ಕುರ್ಆನಕಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಉಳೆಂವಿ ಗೊತುಗೆ ದುಸ್ತೂರ್ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಉಳೆಂವಿ ಗೊತುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ತಫ್ಸೀಲ್ ತಕೆನ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಫತುಗ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫಾವೆ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ಗೆ ಅಕೀದಾಯ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ಗೆ ಅಳುಕಂ ಕುರಂವಿ ಗೊತ ಅದಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ಗೆ ದುನಿಯವಿ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ಮುಆಮಲಾತಕ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ಗೆ ಅಖ್ಲಾಕಿಯಾತು ಹುನ್ನಂವಿ ಗೊಯ್ ಎಫತುಗ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫಾವೆ ಎಗೊತು ಮಿರೆ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಬಲಾಲು ಮಂ ಹಮಜೆ ಫಾಮಿವನಿ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನುಗೆ ಮೂರಿತಿ ಸೂರತುಗೆ ತೆರೆಂ ಅಲ್ ಹುಜುರಾತು ಸೂರತುಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂ ದೆವ್ವಾ ಫಾವಾ ಇರ್ಷಾದಕ ಲಬತಿ ಅಖುನ್ನಾ ಅಖ್ತುಂ ದೆಂಬೆ ಮಿತನುಗ ತಿಲಾವತ್ ಕುರವಿಗೆಂ ಎದಿ ಅಲ್ ಹುಜುರಾತ್ ಸೂರತುಗೆ ಆಯತ್ತ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂ ಒತಿ ಎ ಆಯತ್ತ ಕಾಮೆದು ವಿಸ್ನಾ ಫಿಕುರುಕೊಂ ಎ ಆಯತ್ತ ಕಾಮೆದು ತದಬ್ಬುರ್ ಕುರುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನ ಬೆಹೆಗೊತುಂ ವಹಿ ಕುರಬ್ಬಾ ಫಾವನಿ ಇನ್ನ ಹಾದಲ್ ಕುರ್ಆನ ಯಹ್ದಿ ಲಿಲ್ಲತಿ ಹಿಯ ಅಕ್ವಂ ಮಿ ಕುರ್ಆನ್ ಎಮ್ಮೆ ಹೇವಗೆಂವಾ ಮಗ ಮಗುದಕ್ಕೈ ಎಮ್ಮೆ ಹೇವಗೆಂವಾ ಮಗ ವಕಿ ಕಮೆಗ್ ಗಣು ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಕೀದಾಗ ಕಮ್ಗ ವಿಯಸಸ್ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಆಮಲಾತ್ ಕಮ್ಗ ವಿಯಸಸ್ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಇಬಾದಾತ್ ಅಳುಕಮ್ಗ ಕಮ್ಗ ವಿ ನಮಸ್ ಆದಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಖ್ಲಾಗಿ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ಕಂದತ್ತ ಕಮ್ಗ ವಿ ನಮವಸ್ ಮಿಸೂರತುಗ ಖಾಸ ಗೊತ್ತಿಗ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫಾಮಿವನಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಜ್ತಮಾ ಬೇನುಂ ಮಾನೆ ಮುಹಿಮ್ ಅಖ್ಲಾಕಿ ಸಿಫತಕೆ ಮಿಸೂರತುಗೆ ಫುರತಮ ಆಯತ್ತ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಾವಾಲೆವ್ವೆವಿ ಸಬಬಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂ ಬಲಾಲು ಮಫಹುಗ ಮಿರೇಗೆ ಮೌದೂಅ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂ ಇರಾದ್ ಕುರೆವ್ವಿಯಾಮು ವದಿಗೆಂದಾನೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹ ಬನಿ ತಮೀಮ್ ಮೊಂಹಾಗೆ ಮೀಹುಂ ಅವಮುಂ ಎಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೇಗ ವೆರಿಯಕು ಇಸ್ಕುರವುಮ್ಗೆ ಮಶ್ವರಾತ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಖಿಯಾಲ್ ಹೋದು ಮಟ್ಟಕ ಎಬೇಕಲುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹ ಬಡಾಗನ್ನವನಿ ಎಹಿಂದು ಅಬೂ ಬಕರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಮಿದಾಳುವನಿ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಅಮೀರಕಂ ಅಲ್ ಬಿನ್ ಮಅಬದ್ ಅಯ್ಯನ್ ಕುರವ್ವಾಶ್ ಅಬೂ ಬಕರ್ಗೆ ಫಾನು ಸೆಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಿಯಾಲ್ ಫುಳದೆವ್ವಿ ಎಹಿಂದು ಉಮರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಮಿದಾಳುವನಿ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಅಮೀರಕಂ ಅಲ್ ಬಿನ್ ಹಾಬಿಸ್ ಅಯ್ಯನ್ ಕುರಾಶ್ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾನು ಮಿ ಹಿಯಾಲ್ ದೆವ್ವುಮುಂ ಅಬೂ ಬಕರ್ಗೆ ಫಾನು ಹಿಯಾಲ್ ದೆವ್ವಾ ಫಾವನಿಕೋ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾನು ಇತುರು ಬೇಕಲಿಗೆ ನಂಫುಳು ವಿದಾಳುವೆ ಹಿಯಾಲ್ ದೆವ್ವಿ ದೆವ್ವುಮುಂ ಎಕಮ ಹಿಪ್ಪುಳಾವೆ ವಡ ನುಗೆಂ ಅಬೂ ಬಕರ್ಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳುವನಿ ಏ ಉಮರ್ಗೆ ಫಾನೆ ಖಲೇಗೆ ಫಾನು ತಿಯಂತಿ ವಿದಾಳುಯಿ ತಿಮಂಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಖಿಲಾಫು ಮಶೆ ಎನುಂ ಕಮಿಗ್ಗ ನೂನೆ ತಿಯಂತಿಯ ವಿದಾಳುಯಿ ಎಹಿಂದು ಉಮರ್ಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಂಗೆ ಎಫದ ನಿಯತೆ ನೆತೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಖಿಲಾಫ್ ಉಮುಗೆ ನಿಯತೆ ತಿಮಂಗೆ ನೆತೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಮಿದೆಬೇ ಕಲುಂಗೆ ಮಿ ಬಹುಸ್ಗೆ ಅಡು ಗದವೆಗೆಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸ್ವಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಮಿದೆಬೇ ಕಲುಂಗೆ ಅಡು ಉಫುಲಿಗೆಂದಿಯೈ ಎಹಿಂದು ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹುಜುರಾತ್ ಸೂರತ್ಗೆ ಫುರತಮ ಆಯತ್ತ ಬಾವಾಲವ್ವನಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ಲದೀನ ಆಮನು ಲಾ ತುಕದ್ದಿಮು ಬೈನ ಯದೈ ಇಲ್ಲಾಹಿ ವ ರಸೂಲಿಹಿ ಮಿಯಾಯತುಂ ಫೆಶ್ಗೆಂಗೊಸ್ ವಲೌ ಅನ್ನಹುಂ ಸಬರು ಹತ್ತಾ ತಖ್ರುಜ ಇಲೈಹಿಂ ಲಕಾನ ಖೈರನ್ ಲಹುಂ ಮಿ ಹಿಸಾಬಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹುಜುರಾತ್ ಸೂರತ್ಗೆ ಆಯತ್ತ ಬಾವಾಲವ್ವನಿ ಲಬತಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖುನ್ನಾ ಅಖ್ತುಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂ ನಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಯಾಯತ್ತ ಮಿಸೂರೆ ಫಟ್ಟವಾ ದೆವ್ವಾ ಫಾಮಿವನಿ
ವರಂ ಮತಿವೆರಿ ಫಿಲಾವಳನ್ ಉಗನ್ನವಾ ದೆವ್ವಮು ಮುಸ್ಲಿಮಕ ಬೇನುಂ ವಾಣೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಇರ್ಷಾದು ದೆವ್ವಮು ಎಯಿ ಅಲ್ಲಾಹ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲಾಗೆ ಕುರಿಮತಿಗ ಅದಬು ವೆರಿವು ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹಜರತ್ಗ ಅದಿ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಮಾಯ್ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದುನ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಅರಿಹುಗ ಅದಬು ವೆರಿವು ಅಲ್ಲಾಹ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಬಸ್ ಪುಳುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಬಸ್ ಬಹೆಂ ಇಸ್ನು ಕುರುಮಂ ಇರುಷಾದು ದೆವ್ವಮು ವಹಿ ಕುರ್ಬನಿ ಲಾ ತುಕದ್ದಿಮು ಇಸ್ನು ಕುರಾಶ್ ವಕಿಕಮೆ ಬಯಾನ್ ನುಕುರವ್ವ ಆಮ್ಮುಕ ವಹಿ ಕುರವ್ವಿ ಎಯಿ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಅಮಲು ಕಮ್ಗಾ ವ್ಯಸಸ್ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಬಸ್ ಕಮ್ಗಾ ವ್ಯಸಸ್ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಖಿಯಾಲೆ ಕಮ್ಗಾ ವ್ಯಸಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫಾವಾ ಗೊತಕ ಖಿಲಾಫಂ ಅಳುಗಣು ಮೆನ್ನಂ ಎಕಮೆಂ ಇಸ್ಕೂರ್ಮಕಿ ಎಯಿ ಮುಸ್ಲಿಮಕಂ ಹುದ್ದವೆಗೆಂ ವಾಣೆ ಕಮೆನ್ನು ಅಳುಗಣು ಮೆನ್ನಂ ಒತಿ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಖಾರಿಯಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲಾಗೆ ಬಸ್ಪುಳು ಅತುವೆಜ್ಜ ಕಮ್ಗಾ ವಾಣಮ ಸಮಿಅನಾ ವ ಅತಾಅನಾ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಅಡುವ ಹಾಫೀಮೆ ಅದಿ ಕಿಯಮಂ ಗನ ಫೀಮೆ ಬುಣು ಎಬಹುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲೆ ಬಸ್ ಕಿಯ ಅಳುಗಣು ಮೆಂಗೆ ಖಿಯಾಲು ಏಗ ಫಾಳು ಕುರು ಮೀ ಅಳುಗಣು ಮೆನ್ನಂ ಒಯಿನ್ ಖಿಯಾರೆನ್ನು එකමං ඉෂාරා කරවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුර්බනි වමා කාන ලිමුමිනින් වලා මුමිනතින් ඉදා ඛදල්ලාහු වරසූලුහු අම්රන් අන් යකූන ලහුමුල් ඛියරා අල්ලාහ් ඒ ඉලාහුගේ රසූලා කමකන් නියා කඬලුම ෆහුගා මුමින් ෆිරිහෙනකවස් අදි මුමින් අන්හෙනකවස් ඛියාරු ලිබිගෙන නුවේ එකමුගා එමීහා ගොක්කියුමේ ومن يعص الله ورسوله الله إله رسولا أرد جميعا فقد ضل ضلالا مبينا إميها إيواني بيان وجنوا مغفرة مكون مغفرة جنگسوه إهنكم أرغن من مؤمنون نغتي إبس كهلا نورهن تركما كا نولا الله إله رسولا بس فولا ಫುರಿ ಹಮ ಗೊತ್ತುಗ ಕಿಯಮಂತೆರಿಕಂಗೆ ಅದಾ ಕೊರು ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಿತುಗ ಏಕಮ ಜರ್ರೆಗ್ಗೆ ಮಿಂಬರುಗೆ ನೂರು ಹುಂತೆರಿಕಮ ಬೆಸ್ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಬಾಬ್ವಾಗೆ ನುವಾನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರಬ್ಬನಿ ಕುಲ್ಲು ಉಮ್ಮತಿ ಯದ್ಖುಲೂನಲ್ ಜನ್ನ ಉಫಾವಿರ್ ಖಬರ್ ದೆವ್ವಿ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕು ಸೋರ್ಗೆ ವಣ್ಣ ಹುಟ್ಟೆ ಎಫೋಗ ಇಸ್ತಿಸ್ನಾಗೆನ್ನವಿ ಇಲ್ಲ ಮನ್ ಅಬ ඉංකාර කුරි මීහකු මෙනුවියේ එහිඳුගා අස්හාබු බේකලුන් හානාමේ වඩා ගන්නවනි එහෙනි සුවරුගේ වණු මං අලුගුණ මෙන් එම්මෙන් එදෙනි එක මං අලුගුණ මෙන් එම්මෙන් දහි වෙතිවනි එහිඳ බේකලුන් දන්නවනි වමන් යබා යා රසූලල්ලාහ් ඒ අල්ලාහ්ගේ රසූලා එක මං ඉංකාර කුරාන එක මන් නෙදෙනි කා කොහියේ එහිඳුගා හදීස් කරවනි වමන් අතානි فقد ومن أطاني دخل الجنة تمن كليج فانك يمن تركن أداك في ميها سورج ودجة ومن أصاني فقد أبى لو بتخنه مسورة فرتما إرشاد ألغن من إمها مسلم تكون نداء إبوافا وني الله إله رسوله كريمتيغا بس بس عمل بس إبس كمن إسنو كرما مي ألغن من මිකමුන් ඉබර ලිබිගන ෆිලාවල ලිබිගන්නන් ජෙහෙ මුහිම්මු ඉරුෂාදෙ هذا මිසූරතුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙවවාෆාව දෙවන ෆිලාවල කියලුම්මනට්ටක ඒතුගා මී අලුම්මෙන්ගේ මුජ්තමාවුගා මිහාරු වරග්ගින මස්සලතෝගේ අස්ලෙ මී අලුම්මෙන් මී ෆිලාවල නොත මී දරුස්ස අලුම්මෙන් හේලුන් තෙරිය ෆාන්නතු එකමුගේ ರಂಗಳು ಮಾಲೂಮಾತ್ ಲಿಬಿ ಫಾನತು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಆಯತುಗ ವಹೀ ಕುರವಣಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ಲದೀನ ಆಮನು ಇನ್ ಜಾಅಕುಂ ಫಾಸಿಕುಂ ಬಿನಬಇನ್ ಫತಬಯ್ಯನು ಅನ್ ತುಸೀಬು ಕೌಮನ್ ಬಿಜಹಾಲ ಫತುಸ್ಬಿಹು ಅಲಾ ಮಾ ಫಅಲ್ತುಂ ನಾದಿಮೀನ್ ಮಿ ಆಯತುಗ ಮಾನೆ ಕಿ ಎ ಈಮಾನ್ ವೆಜ್ ಮಿಸ್ತಕುನ್ನೆ ಈಮಾನುಗ ಅಹಲುರನ ಮುಖಾತಬ್ ಕುರವಿ ಯಾ ಅಯ್ಯುಹಲ್ಲದೀನ ಆಮನು ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ಬಾಸ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಮಾ ವಿದಾಳ ಫಾವೆ ಕೀರ್ತ ಕುರ್ಆನುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಫದೆ ඒ ඊමාන් වෙජ මිස්තකුන්නේ මිෆදෙන් වහී කුරවාෆිකමුගා වඩි නම තියබෑමෙහුගේ කම්ෆෙත්ත රංගලන් හුළුවා ඒ බස් අඩුවාශ එක්ගොතකි ඒ බස් ෆුළුගා වාණි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා තියබෑමෙහුගේ මච්ච එබේ අලුන්මෙන්ගේ මච්ච කුරන් අමුරු කුරවි කමක නුවත අනෙක් ගොතකි
යා අයුහල්ලදීන ආමනු ඒ ඊමාන් වෙජ් මිස්තකුන් නේ ඒ ෆහුගා අන්නානි එකමකුන් අරුමෙන් දුර්වලි වරක්කා තිරවංජේ කමගේ වාහකේ එම අබදුස් කුර්ආනුගා මිෆදෙන් ඇස්වියා අරුමෙන් ජෙහෙනේ ඒ කණු දාඩුවා මියාතු මියන්ගෙවි ඒ ඊමාන් වෙජ් මිස්තකුන් නේ ඉන් ජාකුම් ෆාසිකුම් තිබා මියුග ගාත ෆාසිකකු ඛබර කයාගෙන් අතුවජ්ජකමුගා වණී නම ෆතබයනු තිබා මියුන් ඒ ඛබරුගේ තෙදු දොගු රංගල බලාහුෂකම බයෙන් එහෙන් qiratoo gaaswawe fatathabbatu e khabaragge tedu dogu rangala thabit kurash namas miedu algonmen mihun dakka hawa ke bay mihun eba qabul kure egotuga mi algonmen mujtama toga miedu jifawa ijtimai warab bodu masale ngadi ki masalage warab bodu aslemmi algonmen efada khabar toge tedu dogu nu balak den efaden tedu dogu nu bala algonmen amal kufika mugawanama fahum algonmen e naga decision ka meduga e algonmen kura faisala ka meduga algonmen hitam kurun jihidane fada bayk kamuga miyatuga man Allah wahi kurabbi emma warab bodan algonmen samalwan jehe algonmenge mujtamauga mi dekive wahakatan e tedetto dogetto belema miya bawalunu sawaban algonmen jihida hindu tafsir bagawi ga aswawe al walid bun uquba kiya bekade ekadege faanu nabiya sallallahu alaihi wasallam mi fonu wani banul mustaliq wanhaage mihunge gaata emihunge zakatuge faasanu ta zakai emihunge kiben negumattaka zakai neguma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mandubege gotuga al walid wadaage neviruga ekadege faana durum mi fennani erashuge mihun mistakum mitibi erashuge rabbera nikume bunayagottuge emihun nikuti nabiya sallallahu alaihi wasallam ge mandube wima ekadege faana marhaba kiyu namaves jahiliya zamanuga mikadege faanuga qabila ge mihunna e rashuge mihunna kommes masale jehi nutanos kamen ufedifawani shaytana ekadege faana visnadini eba mihun nikume tibi kadege faana hamala dinu mash shaytana waswastini wagutna kadege faanu emburi wadaage nevi nabiya sallallahu alaihi wasallam madina wadagen ewahaka dennevi Allah subhanahu wa taala mi ayat bawalbi faasigaku gos mihe nota mifada wahaka tafatura mihun egenna khabar taka meduga tiba mihun samal wash egenna komme khabar kiyei teden nune hem ve hadis fulaga nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis fulu korwafuwe kafa bil mar'i ithman an yusaddiquhu bima sami'a aw miha faafe gotuga fudigen ve enen iveha wahaken ena naqulu kuru nota tedu kuru iveha wahake mihun dakka wahake tedu kurun faafe kamuga ekam fudigen ve e malumen qabul kurun taka malumen dakka wahaka taka mi kankamuge macca waragina ehen kankanga ba malumen kura ehen muamalat tartib gen bade efarga rashigga hingadi hadisa mi ayatan amal nukur muge sobun hingadi hitamir hadisa firham miha ange miha waral lobin saakalen hadiya kami gandin nega gandini ma ege dos kole fahum firham miha mi masay kora rumberu khabaru me dibane firham miha rashun gulafe gule miha ko me bunani tibage anhenu kom mereku egara gadi ba bar jaharus kefega eveni miuni bay kaaku beru terege ulani coffee eggo sade firham miha wagutun ratam mieri wagutun sate ke mieri ange miha gulafa e ki huriha takecce kiyafi infon demu firin wariya hisab mi demihun indegen lobin ulunu demu firin wariya hisab kom megas fahum kanta hagigan ege beliruga meatugo me faden fatabayyanu badashe habaren asege tedudugo arangalan habaru beliruga e angem mihage firiyan kokke bayrerega kefe doram midani ekamugo ekkada e miayatugo eggotan almennan amalta nubhettunima e dema firinge demuduga warabbolti masletege jehi e hitama veri hadisataka halataka kurimatege me dema warabbol almen samaluwan jehe almen dakka wahakata kirtu qur'anuga isra suratuga man adu wahi kurawafwe wala taqfu ma laysa laka bi ilm tiba engigen nuwa kamege macce tiba tabanu washe inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula hamakashorun ivuma fenuma mi hitan arafa ba takeccha mi dulumbuna bastaka mi huriha kamakiyei alumen Allah ge hadratuga mas'ul werwan jehe kankam emma warabbona alumen visnje alumenge mujtama terega mi ive wahakata agituga Allah subhanahu wa taala war nursa wahakinge inna Allah yakrahu lakum thalatha Allah subhanahu wa taala tibami hunge macca tin kame nurhun tere odegembe egatene ekkamaka wahi hadis fulu koravi qila wa qala buni bunye kiyage wahakata dekku mi Allah nursa wakam adi me faden
muda israf kurun e Allah nursawa kame emma mifada kanataka algon men duru heliwanje adi gine gine suwal kurun kankamugo bekar gotu suwal kurun eves Allah nursawa emma mi huriya wahake ge khulasa ke algon men ge gaata khabara kyaage mi ko atojje kamuga wani nama algon men jehye ei tedetto nota dogetto balan adi efoden kanta nokofi kamuga nam den algon men e naga fesila ko algon men fahum hitama kurun je be kamuga wegen hingadana ade Hujurat suratuga Allah subhanahu wa ta'ala imam mistakunna devva fawa gina guna irshatu terega aluganumen mujtamoga dede fardunga demeduga jehe masalatan hallu kuruma bes irshad devva fawe aluganumen ge mujtama balala fikamga wani nama komme mujtama eggaves eki khiyala fikurge mihun dirula munde aluganumen ki muslimun kamga wi hinduas bay kankamga alugonmenge khiyala fikur tafatu gembe alugonmen komme mi haki komme dede mi haki kuriha kamega khiyalu egbe beka wakanu je ei mustahil kame insani tabiyatuga insana yaki khiyala fikur tafatu gemba bay khudu lobin ule ambimi haya firimi haves mamba fanna darimves emmen ki ves khiyal tafatu amihu khiyal tafatunge terega gos bay faharu algon menna daan nujehe hisab takan e badeve algon men muslimun ekaku anekaku dede fardunge demeduga adawa etterive hangurama kora hisaba tala fola hisaba mara mari hinga hisaba ebade algon menge dede fardunge demeduga jehe e masala hallu nukorevigen algon men midani algon menge muslim akhayan aniya de hisaba algon men hitamaya ku faha kollen jehe kamaki madun namaves algon menge mujtama togga mifada bayin halet togga algon men nan amal kurve gotaki dede farudegge demeduga masale jehi kan e dede fardunge tere masale jehunu demi hun kure mihegge ga miheka nota demi hunge ves ga mi hunna engijje kamga wani nama ekamen hallu kurumge badaluga ekame sulha kurumge badaluga ituran ekamaka darwala ekamen hunuko e adawa terkam bodukura masakke korweka lobati akhunna aftun mi Allah subhanahu wa ta'ala mana kurabba fawakam Allah subhanahu wa ta'ala hujurat suratuga devva fa miwa irshaduga algon mennan angawani wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma mu'minunge de jamaate e de fardun kam ga biases de jamaate kam ga biases e de jamaate ge demeduga hangurama kurevijje kam ga wani nama ararun ufedun je kam ga wani nama fa aslihu bainahuma e de ba mi hun sulha ver kurash amuren oti fa aslihu arabi bawga amure ikhtiyar kamennu algon menge macca wajib gembe muslim de farudegge demeduga de jamaategge demeduga ararum ufedijje kan algon mennan engijje kam ga wani nama e ararum bume sulha veri kuruma masekke kuru algon mennan huddawegen nuwe ekan du kolla adi evvure algonunge macca faaferi kam bodu haram gembe ekan itura gosko ekama darwala hedun algon mennan oti sulha veri kuru faharga sulha veri kura eruga etanun ekaku algon menge e jamaaten algon menge bas qabul koffa ane jamaate bas qabul nu koffa ehem veli kam ga wani nama algon men ngoti vi mimbarakun e sulhawa masekke kura bayakan algon men na vemun e hiter kam e for koddinu Allah subhanahu wa ta'ala e ayatuge baki baga wahi kurabani فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله ඒකතරෙන් ඒ ජමාතගේ බයකු දෙකොළු වෙරි වෙච්ච කම් ගවණී නම බගාවා එක්ක ෆිකම් ගවණී නම ඒ බගාවා එක්ක දෙකොළු වෙරි මි හුන්නාතිය බෑ මි හංගුරාම් කරස් නමසේ අල්ගුණ මං ආම් ෆරදුන් නම් එක්කමෙන්නු ඒ වෙරින් නම් එක්කමෙ එපද මි හුන්නා මුවාජහා කොන් එමි හුම් මාතිර් කුරුමකි අල්ගුණ මෙන්න ගොති අල්ගුණ මෙන්න වී මිම්වරකුන් එකන් හුට්ටෝ මසක්කේ කුරු නම වෙස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගද අමුරකුන් අමුර් කුරබනි ඒ දෙකොළු වෙරි වා මි හුන්නා දෙකොළතිය බෑ මි හුන් හංගුරාම කොක් දෙන්න නම වෙස් ඒ දෙබෑ මි හුන් දෙමෙදුගා සුල්හ කායම් කුන් ඒ බගාවා කුරා මි හුන්ගේ බගාවා වෙස් හුට්ටුවාස් මුජ්තමෝගේ අමාංක මට්ටක
ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಮುಜ್ತಮಗೆ ಅಮಾಂಕಮ ದೆವ್ವಾಫಾವಣಿ ವರಬ್ಬೊಡು ಅಹಮ್ಮಿಯತ್ ಕಮೆ ದೇದೇ ಫರ್ದುಂಗೆ ಗುಳುಮ ದೆವ್ವಾಫಾವಣಿ ವರಬ್ಬೊಡು ಅಹಮ್ಮಿಯತ್ ಕಮೆ ಇಲ್ಮರಿ ವಿದಾಳುವಣಿ ತಿಬಾಗೆ ಹಗ್ಗೆ ಫಹರೆಗ್ಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖಾಯ ಜೆಹೆ ಮಸಲೆಗ ವೆದಾನೆ ಅಖಾಕಮ ಗೋಹಿ ಗೋ ಸದಾಪತಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖಾಕಮ ವೆದಾನೆ ಹಗ್ಗುಗ ಹುರಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಕಮ್ಗ ಫಹರೆಗ್ಗ ವೆದಾನೆ ನಮವೆಸ್ ತಿಬಾಗೆ ಹಗ್ಗು ದೂಕೊಲ್ಲಾಫಾ ನಮವೆಸ್ ತಿಬಾ ಎ ಅಖಾಯ ಸುಲ್ಹ ಕಾಯಂ ಕುರಾಶ್ ಸುಲ್ಹ ವೆವೇತೋ ಮಸೆ ಕುರಾಶ್ ಎನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಗವಾಫಾ ವನಿ ವಸ್ಸುಲ್ಹು ಖೈರ್ ಸುಲ್ಹವು ಹೆವಗೆಂಬೆ ತಿಬಾಗೆ ಅತುಗಾವ ಎಚ್ಚಂಗೆ ಹಗ್ಗು ನಮಸ್ ದೂಕೊಲ್ಲಾಫಾ ನಮಸ್ ಸುಲ್ಹ ವೆವೇತೋ ಮಸೆ ಕುರಾಶ್ ಏಗೆ ಬದಲ್ ಕಿಯಾಮದ್ದೋಹುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದಿವ್ವಾನೆ ಲೊಬುವತಿ ಮುಸ್ಲಿಮ ಖುನ್ನಾಫ್ತುಂ ರಂಜಾನ್ ಮಹುಗೆ ಮಿ ಬರಕಾಚರಿ ದೋಸ್ತ ಫಾಯತ್ ಕುರಮುನ್ ದಾಯರು ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ವಿಸ್ನಾಲು ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ನುಕುತಾ ಎಮ್ಮಿಕಂಗ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನಿಗೆಂಗ ಬತೆ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಎಮ್ಮೆಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ರುಸ್ಸೆವುಮಾ ಫುಸ್ಸೆವುಂ ಅದಾಗೆಂ ಹೇವಮಲ್ತ ಕುರನಿ ನಮವೆಸ್ ಎ ಹೇವ ಅಮಲ್ತ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಯ ಹಮೆಯಂ ಉಫುಲ್ಲೆವುಂ ಮಣಾವೆಗೆಂದ ಸಬಬೆಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಖಾಯ ಮೆದುಗ දෙකොළු වෙරිකමෙන් අදාවාත් වෙරිකමෙන් උෆද්දා එකන් සුල්හ නුකොන් එක්කම්ග වනීනම රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරබ්වා ෆවනි තුඅරදුල් අඅමාලු ෆී කුල්ලි යෞමි හමීසින් වස්නාන් කොම්මේ බුරාස් වච්චකා හෝම දුවහෙග්ගා අලාගේ අමල්තන් අල්ලාහු සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතන් උෆුල්ලෙවේ فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم ادوستكوغا الله سبحانه وتعالى إله جعلتكن نفاف فسوا دبي لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا شرطه الله سبحانه وتعالى يا شريك نكرامي هونگه algon me muslimun naki Allah subhanahu wa ta'ala ekkawantako gentibay e emmenge faafa ededuga amaltan ufullewum Allah subhanahu wa ta'ala fussawa dibay efoga istisna kurabani illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna edemi hegge demeduga dekolu verikama nafrata adawa terikama ruli verikamba demi hakufiyawai edemi hegge amaltan nufulleve Allah subhanahu wa ta'ala ge hadrataka wahi kurabane irku hadaini hatta yastaliha edemi hundu kollashe edemi hun sulha wejjawma daanden ada shehoga wahak fuluga fahak kurabbi alummenge meduga masada jejjika mugawanen hallu kurmaki kiha muhimmu kamak haigatuga hallu kurman Allah subhanahu wa ta'ala evara bar walwa fevani jehegen oi mi suratuga jehegen Allah subhanahu wa ta'ala debba fa message ki innamal mu'minuna ikhwa hama kashoron mu'minun wakan kashawari akhuntage kamuge ema akhunge meduga masre jehjai bodukame ei derege hitame ebboda befa akhuntage fada bayke mu'minun naki emma efada bayge terega dekolwere kame adawa terikame neti gen kuriya diumattaka islah kurun eha muhimmu kame kamuga wegen gosfawani ade nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hayata alun balalaf kamuga wani nama alun men fennanga boy tane kuriyara diumuge tanen abaduwe tane ta'sis wegen kuriya diumuge emme bodu asasi mabda sifay kiyei ebege meduga ahuwantakan otun ebbawantakan gaakkan kulunurikan ebbek wanebbekan hewa edumuge e riti aadatan otun ehem degenta nabiyya sallallahu alaihi wasallam madina wadagatma fahuga emme furtame sekade faanu kurabbikamaki aus wanhaya khazraj wanhaya eru edeba mihunge demeduga war bodati adawa terikan oi war bodu dekolurikan oi lehorun tan oi talafulun tan oi ebbe konebbe kan ecche kiyun oi e huriha kamen emme furtme sekade faanu kurabbikamaki e huriha kamen huttui akhwanta baykamuga lebbe muakhate mikeni muakhatukum akhu kurabbi ebbe gotuga ekade faanu ekashaluwa egote kuriya diuma ebe karuna barolwe egotuga islam dinuga war boda barolwa almen emmen ekiti gande gotuga kuriya diuma ehme almen aduha mashhur hadith fula dettoy mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid mu'minun gemeduga mionne ebbe avanta kamaki ei ege misalaki en hashigande ge misale إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى مي
ඔන්න ජේ එබ්බාවන්තකමුගේ මිසාලකි එන් හෂිගණ්ඩගේ මිසාලේ අලුමෙන්ගේ හෂිගණ්ඩකුන් ගුණවණකන් අනියා වෙච්චකමුගා වණී නම ඒ ගුණවණ එහෙන් හුරියා ගුණවන්තකින් එබ බෑවිරිවේ හේලා අවුම් හුන් අවුම් බයි ෆර් බෑවිරිවේ අලුමෙන් අතේ කණ්ඩාගෙන් දී ඒගේ වෙම් මුලේ හෂිගණ්ඩන් එබ ඒගේ අසර කුරේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවි එබ එෆද ගෑ ගුළුමේ එක්කද හෂිගණ්ඩුගේ ඒ ගුණවණ එහෙන් හුරියා ගුණන්තකුන් සපෝට් දී එබ්බාරුන් දේ ෆදෙන් අලුමෙන් එබ්බේ කොන බේකම් එබ්බාරුන් දේන්ජේ ඒකතුගා අලුමෙන්ගේ මෙදුගා මියන් එබ්බාවන්තකමුගේ අසාසකි අල්ලාහන් ඊමාන් වා ඊමාමු තෞහීදුගේ මි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කලිම මි අලුමෙන්ගේ මෙදුගා මිය ගුළුමුගේ අස්ලු ෆවුන්ඩේෂන් එකි එමච්චන් අලුමෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ටකා එබ්බේ කොන බේකු දෙකේ මි ලෝබි වනි අල්ලාහ් ටකා එබ්බේ කොන බේකු දෙකේ ලෝබි උමකි ඒ ඛියාමත් දුහුගා එමිහකු වර මත්විරි දරජා මං අල්ලාහ් උෆුල්ලවා කම حديث فلو ياسوا سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الله سبحانه وتعالى حب باوتك بيك قيام الدوهجا إلهك عرشك هي في واهن إبس هي وهيك من نواد دوهجا حب باوتك بيك نعم الله عرشك هي وهيك دبي قيام الدوه هي وهيك من بني ما أول من تصور كورنا بجه دوه ميستكم وني ورب وينا ورب كيكولو ما ورب حالوجا එමිහුන්ගේ නික්කුරිතක එමිහුන්ගේ බෝතක ඉන්තිහාය ගාතුක ඉරුවනි ඒකතරෙන් බයි මිහුන් එමිහුන්ගේ අමල්තෝගේ හුරනෙක් ගොතුගේ මච්ච එමිහුන්ගේ කකුලා හිසාබ අනෙබ්බේක එමිහුන්ගේ කර්තාෆෙනා හිසාබ ඒ ඔහරෙ මුන්දා දාතෝගේ තෙරේගා ගරගුව මුන් එදා බිරුවරි ඒ නාමං දති දුවහුගා මං අල්ලාහ් හයිබ්බයක දෙබ්බේ ખાસ හියාවහිකම ඒ අල්ලාහ්ගේ අර්ශිගේ හියාවහිකම ඒකේ තෙරේගා උල්මෙන්න එබ වාද කුරවේ අල්ලාහ් ටකා මි ගුළුම් බදෙහි කො මි ගාකම් ෆද්ද මසේ කොෆිකමුගා වනිනම හයිස්ලු කොරමන රජුලුන් තහාබ්බා ෆිල්ලාහ් එදෙමිහුන් ගුළුම් උෆද්දි ගාබ රහමත්තින් කමුගාවි අල්ලාහ් ටකේ ඉජ්තමා අලයිහි ඒ ජමාවි විස් එකමට්ටකේ වතෆරක අලයිහි අදි එමිහුන් ගුළුම් කණ්ඩා අසාසකී විස් අල්ලාහ් ටකේ हम गुलम बदे कुरने सल्लाह टका आदि मी का गुलम खांडा दुरु वाकम वणी नम विस दुरवणी मैंग अल्लाह टका इविस दुनियावी एदु में एकम को दुनियावी मंफाए लिबिदान कोमस मादी मोळकम कट्टके नूने एमिहुं ए गुलम कायम कुरने नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलमन्ना वाह के किया देवणी එද්දු හෙග්ගා මීහකු ziyaare කුරියේ දුරු රශග්ගවා ඒනාගේ අඛාගේ අරිහ එදතුරු මතීගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්සානගේ සිෆාගා මලායිකත ෆොණුබණි මලායිකත ෆොණුවා ඒනගේ කිබෙන් මේ අහණි මේ ඉන්සානගේ සිෆාගා මියා මලායිකතා මේ අහණි තිබා ඒ රෂත්ති දණි එබ්බස් දුනියවි එදුමෙත් තිකමුගා ඔවෙගෙන් හෙయ్యේ විදාලවනේ නෝනකේ එබ්බස් දුනියවි එදුමෙත් තිමන්නගේ නැතේ ඒ රෂුගා තිමන්නගේ අඛේ අල්ලාහ් ටකා තිමන්න ලෝබිවා තිමන්නගේ රට්ටිස්සෙන් එරෂුග හොරීමා ඒකමයාගෙන්නේ තිමන්නමි දතුරු කුරණි කුරාරකුන් සවාල් කරමනි එහෙන් ඉබ්බස් බේනු මහම නෙන් හිජ්ජේ තියා දිගු දතුරු කොෆති දෙන හැම අල්ලාහ් ටකා අයියේ තිම් ෆාරන් එස්සෙවි තකරාරකුන් අල්ලාහ් ටකා හියේ තිකන්ති පුරණි විදාලුවේ ආදෙහි අල්ලාහ් ටකේ කොම්මෙකස් දෙන් මියා බේකලකු මි ખબર දෙවණි තිමන්නමියයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆොනුවාගෙන්නේ තිබාගේ ගාත තිබාගේ ති අමලට්ටක මෑන් අල්ලාහ්ගේ ලෝබි තිබාය ලිබිගෙන් වාකමුගේ උෆාවරිකමු ખબર තිබාය දිනුමට්ටකේ තිමන් මියයි අල්ලාහ්ගේ හදරත මානකි මලායිකතක ඉන්සානගේ ස්වේ වඩාගෙන එම් හදීස් ෆලුවන්නේ වජබත් මහබ්බති තිමන් අල්ලාහ්ගේ ලෝබි එබේක වාජිබ වෙජ්ජේ الذين يتحابا في الله الله ටකා ලෝබි වාබේක තිමන් අල්ලාහ්ගේ ලෝබි වාජිබ වෙජ්ජේ එම්ම අරුමෙන් අල්ලාහ් ටකා මි ගාකන් එබ්බේ කොනෙබ්බක එබ උෆද්දන්ජේ එගොතුග අරුමෙන් කුරියන් මිදාන්ජේ හයිගතුගා අරුමෙන්ගේ දිවෙහි තාරිහ බදාෆකමුගා වනේ මරුමෙන් ෆින්නෙන් අබ මියදු මුය ගුළුමවරන් මා බදෙහි ගුළුමේ දිවෙහි තාරිහුග දිවෙ ෆෙ බුහරි දිවෙහින් මෙදුගා ඔය zamaන දිය එම ඒ zamanan alun alumen e guluntan iyadako badai kuranga baje kit qur'an go mang Allah wahi kurwani wa'tasimu bihablillahi jami'a tibamihun emmen Allah ge me wafashuga Allah ge dinuga eki eketchakan hifattash ebbekkam gawegen hifattash wala tafarraqu babawegen nudash emma alumen nan amurowegen bani Allah taka me gulum badai kun ebbe konebbekan hoyedi ebbe konebbekattaka hin heyoko ekuri kamak muamalakum egotuga kuriya diuma ಆದೆ ಅಳ್ಕೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಜ್ತಮೌತಕುಂ ಹಮ ಫೆನ್ನ ಮುಂದ ನೇದೆವೆ ಅಮಲೆ ಏಕಕು ಅಣೆಕಕ ಫುರಸ್ಸಾರಕುನು ಏಕಕು ಅಣೆಕಕ ಲದುಗಣ್ಣವಾಲು ಲೋಬತಿ ದರಿವರು ಅಳ್ಕೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮದರ್ಸಾತಕ್ಕ ವೆಸ್ ಮದುನ್ನಮ ವೆಸ್ ಫೆನ್ನ ಮುಂದ ಕಮೆ ಬುಲಿ ಕುರು ಗಣಾ ಕುರು ಮೀ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗಾ ಮನಾ ಕುರವ್ವಾಫಾವಾ ಕಮೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಶರೀಯತುಗಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವ್ವಾಫಾವಾ ಕಮೆ
ehni mujtamaga furassaaraya ekaku anekaku ladugenne uma mikantattan aamojje kamga waninama e mujtamaegge ijtimai feran halaku gendan dede fardunge meduga onna gulun netigendan Allah subhanahu wa ta'ala angawani ya ayyuhalladhina amanu anikka vis algon men iman vi mistakunna nidai bawani e iman vejje mistakunne la yaskharu qaumun min qaumin tiyabamihum ebbayaku anebbayaka furassaranu kurash yafuga angawani asa an yakunu khayran minhum e furassara kuri mihum navvure e furassara raddu emihum e furassara kurewunu mihum hewegen vedane Allah ge hadratuga algonu men mi furassara kurani mihaka malama kurani ladugannawalani namas emihaki vedane Allah ge hadratuga tibaya vure hewegen wa mativeregen wa mihaka adi Allah subhanahu wa ta'ala mikamuge ahammiyatattaka khas kurabani furatama gennevi firihenunge wahaka efo anghenunge wa kirit qur'anuga bayfaru firhenunge wa haka ekane bayan korumu ei firhenun anghenun shamil gende Allah subhanahu wa ta'ala khas qurabba wakin gennawa fanuwe namaves kamuge ahammiyatattaka kamuge muhimmu kamattaka kirit qur'anuga ituran khas qurabba gennawani wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun adi tiyabamihun anghenun ebbeko anebbeka furassaranu kurash e furassara kuri mihun navvure e furassara raddu kurewunu mihun Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga hewegen vedane mi islami shariatuga mana kurabba fawa kame algonu men faharigga Allah subhanahu wa ta'ala algonu men nan rizqu tanos ko devwa fa vedane ehem mihun navvure faharigga aimbanti tanos vedane ehem mihun navvure faharigga ilmuge gotun kuriyarafa vedane eki rongu ekaka buraneka namaves ei ekaku anekaku macca bodave gatman ekkamennu ei anemmi ha nikameti kolla anemmi haya furassara kuruman ekkamennu Allah subhanahu wa ta'ala angawani ahum yaqsimuna rahmata rabbik ebamihum heye Allah subhanahu wa ta'ala ge rahme baswani ei ebamihum quraqamen heye ei ebamihum furassara quraqam gawani nama hiwa qala timannage amilla molukamun timanne libifuri kameke emi anemmi ha nikamete faheri enage derakamunne enkam Allah ta'ala angawani ebamihum heye Allah ta'ala ge rahme baswani eki mihun nan eki rongun eki dairatakun Allah ta'ala kurirun debafani ei ilahu ge irada fulu nahnu qasamna bainahum timan ilahe ebamihum ge meduga ekandata bessevi enkamun ei alugonu men ekantaku macca bodave kiburu irwan okkamennu ekamunge macca bodave kiburu irkanna kamga wani nama alugonu menge haaluge dulunge buneveni ei timange molukamu timange huri ilmege sababun timannage huri ehemves hunarege sababun timannen hasil kuraifa wa kamke libifa wa kamke namas ege haqiqataki ei Allah subhanahu wa ta'ala ge gadar Allah subhanahu wa ta'ala debbumun libifa wa kame ehenkamun tibage ane muslim akha nikameti kollumaki ei okkamennu ekankamun alugonu men duru helwanje يفهم آياتك أنغوني ولا تلمزوا أنفسكم أدي إكاكو أنك كان أهابنو كياش إكاكو أنك كان أهابنو كياش إكاكو أنك كان أهاب كيان وجهكم غواني نما إيغا نمو من غنانتو حقيقتك إكاكو أنك كان أهاب كياكم غواني نما إي يميها غامل نفسا أهاب كين تيما إهم ميها كان أهاب كياكم غواني نما إي نوس أهاب رد قرآن mujtamoge evves mihaku aabu takun salame begennuwa komme mihaka mihege anem mihage aabu faahaga ko ekam fatura munda kam gawani nama mi gulun mi hamajehun netigendane rasulullah sallallahu alaihi wasallama bara muhimmo misali jaswafawani hadis kurabani inna akbar al kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi emme boduegen wa faafataku terem faafayke ei miha enage amille mamba fanna la'na dinumaki ehdo ashabe kolum haram we wada gannawni
qur'an kamatto emihega amille mamba fannan huturu echi kiya laane dinumaki war nadiru kame war nuqur'an kame ebekalun suwal dannawani wa kayfa yal'anu walidayhi kinan ye mamba fannan laane deni hadi huturu echi kiyani ende kalege faanu hadis korobani yasubbu abar rajuli fayasubbu abah mihaku ehem mihegge bappe adi malan hadi huturu echi kiya furassar kon echeti goy ege raddege gotun emihaves tibage bappaya dimala not echiki mihage bappaya dimala furassarako hadi huturecceti goy enkamun hagigatuga e feshi miha amille nunto enage mambe fanna e huturu wasta raddu kuri ena ekan kurumge sabum ege raddege gotuga enage mambe fanna ves echiki gendiyei enkamun ekantan islami shariatuga wani manakurabbafa yafahu angawani wala tanabazu bil alqab aditiyaba mihun ebbayaku anebbayaku laqabtakum gwana hadash mi fasig miheke mi dogweri ke mi eveni fahish amale qurami ke miweni kame qurami ke mi fada laqabtakum nugawash ennun islami shariyen amur qura gotaki algun men ngoti algun menge akhunge uni kantatta wan hana koddinu forwadinu ena nasihaddi ekantattan islah kurum laqabtakum gowa emiha mujtamo terega fadhiha kurmaki ei miha ko islah wane kamennu ehne kamuku mujtamo eka herive emiha ituran e nurangalu kantattakwe matiga demi hunnane sababe kamuga ekanta begen hinga dan rasulullah sallallahu alaihi wasallama algun mennan ufawer khabar debba ekama barol wangawani tibage mu'min akhage abutakum abe forwadi fi mihage abutak qiyamet dohun allah subhanahu wa ta'ala forwa debbane eduga fadihen nukurabba algon men rakater ko debba mi algon men nan mi din lobeta khunne baro ala kantakaki efo angani bi'sal ismul fusuq ba'da al iman iman kama fahuga fasiku kamge nan libigatumaki kiha gos vegemwa anuata viyanudavegemwa kamen heye fasiku nge nam algon men nam badelu gendane algon men faafatakan aragan kam gani nam fasika ki ei bodati faafatakan aragan mihu nuata kudi faafatago mati ga demiti be mihu enkamu mifada kantatta qura kam gani nam ei algon menge nan imanu ge namu mu'minen ge namu fasik ke nama badalwegen daane kantattan ekan kamun algon men rakkaateri wanje efahuga angawni waman lam yatub fa ulaika humuz zalimun ekantattakun taubanu emiha dannash emiha ki ei hama aniya verinne amille nafsa faafa kurunga sababun amille nafsan aniya ver kan libigannani allah subhanahu wa ta'ala ke iqabu haggo genda kame faafatakan aragatumaki enkam ngena gamille nafsan aniya verwani algon menge macha wajibe gembe algon men ngen kame kuraifa wa kam gawani nama lasnuko allah subhanahu wa ta'ala ya taubahum adilobata khunna khtunne mi allah subhanahu wa ta'ala ge alegge haggu himene genda kantatta enaage kiba maafan eden jehen ena kiba maaf hodan jehen ehnnun kam gawani nama qiyamet duhun algon men e haggu den jehite kam gawani nama mudale faasa en edu ko nonnan algon men ge he amal takun e haggu ada kuran jehen ekamu algon men duru helive rakkaateri wanje ada mi suratuga allah subhanahu wa ta'ala den algon menna dasko devwafa fidawala kino devwafa irshada ki ghiba bunum algon men duru helive rakkaateri ayatuga allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabani wala yaghtab ba'dukum ba'da tibamihum ibbe konebbe ka ghiba no gunash ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu tibamigu terin ekakwe suruhena muhayye enage akhage muloyefawa mas keuma fakarihtumuhu tibamihu nuruhena ekan kuraka bismiyaku benu men nuwana timage akhage mula mas kaaka emejja kibegen hayye ghiba tibamihu bunani efaden kanta nukurash almen terin waragina mihunna bayfaharu mi ghibage mafhum menani olifa gina mihunna hiwani bayfaharu ei emiha nukuraka mege wahaka dekkume note emiha kibaga nesifege wahaka dekkum ei hamaken ghibaki edi em rangalu mafhum ennu nabiya sallallahu alaihi wasallam abu hurairah riwa kor hadith fulaga nabiya hadith fulu korban sual korban eddu ashabbe kalunna atadruna manil ghiba tibe kalunna ege heye ghiba ki ko baka
ebekadunge amo jawab ki Allah wa rasuluhu a'lam Allah rasulay mola denodige mani hadisful qur'ani ghiba ki dhikruka akhaka bima yakrah tibage akha nuruhe komme fada wahake dekkun e ghiba alugode kiyagen evis mi kyariga miwani evani wahakatake dakka kannede emidya algonuge ewahake ifagen mihun ehem mihun kyar denya e ghiba hama ifaden anekum ves efada nuruhe komme wahaken alumen dakka kama banya e ghiba ema ghiba bunumuge emi faafa ki alumena bayfaru ihsas ves nukurave gotuga kurave kame emes ei bodu kame ekamuge uquba gadafada wegen wa kame adikiye kabbalu gawas ad qiyamet duhu gawas efada mihunna gadafada uquba man Allah tayyar korwa ema mi dulame duga almen warabbodu farwa tirwanje egetuga ramdom mogo roden hurage mes almen warabbodu samal kan dekamen ei ebbis kaayච්ච nota boyච්ච almenge arutereng ethereya nugus veto ekan yagin kuran huriya be pulumes ekamugo dulum berwa bastaka me duga ewaran almen samal kom nudeve egetuga dulum roden hore mifoda nubaya basta beru kura kam wanya ege nede vesaru warabboda roden eba kure bay ilman vidalafo bay mi hunge roden eba mi hun hasiru ne emme dekameke ei karu hikuma bandu ha hunukama ei eroden horage mi hunge wahake bedakka mi hunge netinu ba kiyani e hadis fulu gas woni mal meda qawl az-zuri wal amila bihi falaysa Allah fi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu mi go roden horage ena dogu wahakata dekkuma dogu heki dinuma mi hunge wahakata dekkuma mifada kankan ena roden hore kurani embejiya falaysa Allah fi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu ena nukanu be hurmakum Allah subhanahu wa ta'ala ifada rodekan hajat teriyodi nugannave yami rode be sekamuga nurakka terikan ekkam mi alumen ghiba bunakamuga waninam emma rodmu khasakum midu materi kuranje amuko moli muslimige moli hayatu gosena enage dula meduga dulum midekke wahakata ka meduga birwetwe rakka tirwanje nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis fulu qurwa fa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha miha enage dulum hama kashorum buna bastege sabo visnanula enage dulum ena bunala bastege sabo yahwi biha ila jahannam yazillu biha ila an-nar narakaga terengin illa lewegen de hatta ab'ada mimma bayna al-mashriq wal maghrib ei iru arafarata iru ossefarata demeduga ewa fumminuge adiya ena narakaga terengin illa lewegen de ena dulum e kuri amal togo sobu mihunge netinu bakiya mihunge ghiba bune debodwa mifoda kandat togo sobu ya warabbodu samalu kon denje kame muaz gifan addo rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihuga sual danwani allah ga rasul ay mistakun dulum kura faafatoge sobun dulum kura kandattage sobun mistakunna ewaruge bodati uqubattake deve hiye hadis fulu kormani sakilat qawmuka ya muaz halaku denege hiye ka wa hal yakubba an-nas ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim mistakun narakage tere moonwata wattalevegen dehiye emuhunge dulum emuhunge kula gena amaltage sobun menuwi emma dulum mikurave faafataka me duga almen warabboda rakka tirve birwetu anje isra mi'raj gerega nabiya sallallahu alaihi wasallam dakka lewunu mihun take eba mihun ge lahum alfarum min nuhas eba mihun ge niyafati tabani dagadu take faden diguefa yahmishuna wujuhahum wa sudurahum emihun e niyafati tagu emihun ge moonu gaya emihun ge mega ala amil nafsan aniyade mundiya nabiya sallallahu alaihi wasallam suwal kurbi e jibril mi kom bayin hiye mi kom fada nubaya kamakan araga tunge sobun hiye mi munna mi uquba mi dew mundani jibril fanu dalwani haula alladhina ya'kuluna lahum an-nas ei duniya matiga mistakunge maskyaulu no mi hunne wa yaqauna fi a'radihim adi mistakunge aburan araga mi hunne efada mi hunne debe bendeni azabake alman adu ha mashhur wa ke dettoy Ma'id radiyallahu anhu ekadege faanan e zinege e amalan araga nawni ekadege faanugo maccan haddu gaayam koffa emburi wadaagenne mi gadiga mihunge tereng mihunge tereng bayaku Ma'id radiyallahu anha badu bas raddu wagota waage deke nikam bala she Ma'id Allah subhanahu wa ta'ala ekadege faanugo e faafa sirru kodde waafuwa amille wadaagin Allahu rasulaga rihan wadaagin haddu gaayam wegen marwegen ediye kuttay marwa hen nube bahe benum kuri Ma'id radiyallahu anhu ekaman araga nawnas ekadege faanan edenje haggu ihtiram ada kuranga beje sahabiye bim min nube bas emhum beru kuri tankolaka wadaagene fon nabiya sallallahu alaihi wasallam feni wadaagenne wani kune foi fullay hadis fulu korbi kobahiye Ma'id radiyallahu anha behegotum eveni meni wahake dekki mihun kobahiye emhum genewni hadis fulu korbi migen tebe emhum kaashe Allah rasul kaagoye mulaifawa janawarakun kaani
විදාළුයි දෙම්මෙ මේ ගෙරුකුලක් කුරින් තියබෑ මිහුන් ඒ බුනි බස්ත mi මොළේෆාවා ජනවාරෝ කෙවම වරමස් අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා නුබෑකම් හුතුරුකම් බොඩුවගෙන් බේ එම්ම අල්ගුම්මෙන්ගේ දූ රක්කාතර කුරන්ජේ අල්ගුම්මෙන් එහෙම් මිහුන්නා මෙදුගා අල්ගුම්මෙන් නුබෑ වාහකත මිහුන්ගේ නෙති නුබෑ කියුම් මි සිෆයින් මි කමුන් අල්ගුම්මෙන් දුරුහෙලිවේ රක්කාතර වංජේ එයි අල්ගුම්මෙන් කුරා හේව අමල්ත මාදමා ඛියාමත් දුහුගා අල්ගුම්මෙන් ගතුම් බීවේ එහෙම් මිහුන්ගේ නුබෑ කංකන් අල්ගුම්මෙන්ගේ බොඩුගා එලිගෙන් හිඟ ආදාන සෝබෙක්කමුගා එකන් වෙගෙන්දේ ආදේ මිරේගේ මෞදුවකි වරද්දිගු මෞදුවෙන් අල්ගොණු මෙන්න වගුතුගේ දතිකමුන් මුලි මෞදුවන් එකි එක්කොන් ඉන්සාෆ් කුරුමකි එයි කුරවේ උමබුරේ නුකුරවුන් ගාච්කමේ නමවෙස් අල්ගොණු මින්ගේ වාහක නිම්මාලානි මි සූරතුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවාෆාවා එම්මෙ ෆහුගේ නිදායින් යා අයුහන් නාසු ඉන්නා ඛලක්නාකුම් මින් දකරින් ව උන්සා වජඅල්නාකුම් ශුඌබන් වකබායිල ලිතආරෆු ಕುರಿಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ನಿದಾತಕ್ಕೆಗ್ಗ ಈಮಾಂ ವಿ ಮೀಸ್ತಕೊಂಡ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ನಿದಾ ಇವೆವಿ ಮೀ ಮಿಸೂರತ್ಗ ಫಸ್ವನ ನಿದಾ ಮೀ ನಿದಾಗ ಅಂಗವನಿ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ಮೀಸ್ತಕೊಂಡ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಖಲ್ಕು ಕುರವಿ ಫಿರ್ ಹೆನಕ ಅಂಹೆನಗೆ ಕಿಬಾನ್ನೆ ಮಾನಕಿ ಆದಮ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ ಹವ್ವ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮ್ಗೆ ಕಿಬಾನ್ನೆ ಅದಿ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಕಬೀಲಾ ತಕಂ ಏಕೇಕಿ ರರ್ರರ ಲೆವ್ವೆವಿ ಏ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಏಕಕ ಅನೇಕಕ ತಾರಫು ಮಟ್ಟಕ್ಕೆ ಬೊಡಾವೆ ಕಿಬುರರು ಮಕನ್ನು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ನಸ್ಲೆಗೆ ಸಬಬು ಮೀಹಕು ದವ್ವೆ ನಸ್ಲೆಗೆ ಸಬಬು ಮೀಹಕು ಮಾಬು ಮೆನ್ನುವೆ ನಮವೆಸ್ ಇನ್ನ ಅಕ್ರಮಕುಂ ಇಂದಲ್ಲಾಹಿ ಅತ್ಕಾಕುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾಗೆ ಹಜರತ್ಗ ಮಾಯ್ಕಂ ಬೊಡೋಗೆಂ ವನಿ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ತಕ್ವಾ ವೆರಿಕಂ ಬೊಡುಯಿ ಮಿಂಬರ ಕುನ್ನೆ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ನಸ್ಲೆಗೆ ಸಬಬುಂ ಎಮೀಹಕು ನಿಸ್ಬೆವಿ ಆಯಿಲಾಗೆ ಸಬಬುಂ ಎಮೀಹಕ ಮತಿವೆರಿಕಮೆ ಮಾಯ್ಕಮೆಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ದೆವ್ವಾಫೆ ನುವೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಬಿಲಾಲ್ಗೆ ಫಾನು ಹಬುಷ್ಕರಾಗೆ ಅಳಕು ಮಾಯ್ ಕುರವಿಗೆಂದಿಯ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಮ್ಗೆ ಸಬಬುಂ ಕುರೈಶ್ ವಂಹಾಗೆ ಮಾಯ್ ಮತಿವೆರಿ ಮೀಹುನ್ನವ್ರೆ ಅಬೂ ಲಹಬ್ ಫದ ಕುರೈಶ್ ವಂಹಾಗೆ ಶರಫ್ ಬೆರಿಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಸಬಬು ಮಾಯ್ ಕುರವಿಗೆಂದಿಯ ಬಿಲಾಲ್ಗೆ ಫಾನ್ ಎಂಕಮ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ನಸ್ಲೆಗೆ ಸಬಬು ಮೀಹಕ ಮಾಯ್ ಕಮೆ ಮತಿವೆರಿ ಕಮೆ ಲಿಬಿಗೆನೆ ನುವೆ ಲೊಬೆತ ಹುಂ ಮಿ ಸೂರತುಗ ಮಿವಾ ಮಿ ಫಸ್ ನಿದಾಯಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗ ಅಮಲ್ ಕುರಿ ಕಮ್ಗ ವಿ ನಮ್ಮ ವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಜ್ತಮ ಇಸ್ಲಾಹು ಮಂಗ್ ಮಿ ಫಸ್ ನಿದಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಫುದೆ ದುಆಯಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ವೆಸ್ ಏಲಾಹು ಮಿ ಅಂಗವಾಫಾವಾ ಕಂತತ್ತಕ ಫುರಿ ಹಮಗುತ್ಕ ಬೋಲಂಬ ತಬಾವುಂಗೆ ತೌಫೀಕ್ ದೆವ್ವುಂ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته